Selebrasang lor nasional veto Timor Leste badala hat nulur racing walu adia basemana oing. Lorong tolu fulang ne nudar lorong nasional veto Timor Leste badala hat nur racing walu mebe guvern lius sekretaria stadu igual dadi desidi hodia dia fali bakinta semanoin. Sermoni hodi komora lorong nasional veto Timor Leste ne sehalau ia pos administrativu kelkai munisipi baukau hotema veto ia proses sudah jemolmentu nasional depois de tinang ron racing lima konsulta popular ka referendo. Razang desidi komora lorong nasional veto ia kelkai tambatu sensibiliza lorong importante ne ba komunidade ia are rois liu-liu komunidade veto sira. Lorong veto nasional ami se halo iha kelikai se celebra iha kelikai o tema feto iha proceso de desenvolvimento nasional depois de 25 anos consulta popular. Secretário de Igualdade tenta atuhalo celebração sira ka dias comemorativos sira ka celebração loro nacional feto internacional feto lore ami lore baiha posto lore bai áreas rurais, celebração lore feto rural, mas tem que halo duni área rural e durante né, irane ma kami halo. Nia intensa mak né, ita lore celebração sen hak bisik bai komunidade. Para hodi komunidade ka iha komunidade iha fati na ba hatene sensibilizar ko na ba loron importante sirane. E ami se halo ke likai, posto ke likai, irane ami espera katak se iha participação no bema máximo hosi komunidade sira tamba loron nasional feto ne loron da ke importante. Loron de celebração, nomos loron atu halo reflexão para saída ma kita bel halo, para hodi melhora feto sirane moris. Saída mak linhas ministeriais sira saída mak estado governo precisa halotan para hodi contribuir ba melhoramento mori sosi feto sira nian politika ka lei ka atribuição no orçamento na bem mak adequado ba linhas ministeriais sira para hodi promove politika programa sira ka ne be haunen idane la oset celebração mas hanesan reflexão. Governante nemos husu ba feto sira atu kontinua hak bit an o di kontribui ba desenvolvimento na saung nenian hane sang hatu dona eronya sira ya tempo funu ba liberta saung nasional. Ita iha ita nilai inang garantit ni participação ni proseso de desenvolvimento nasional. Ita iha lei sira ne be garante i proteze feto mane o ema hutu. Agora precisa hak bit an. Feto kamane ita hotu precisa hak bitan atu bele participativo iha desenvolvimento nasional. Hotu hotu iha papel atu kontribui e tem que kontribui ho dia no lolos ho kapasidade ne bema kita iha ho forsa ne bema kita iha ita tamba desenvolvimento ne requer ita hotu ne participação. Tamba ne ma kaonen mensagem ba feto maluk sira, labarik feto sira atu na fatin hakbitan partisipa no mos hatene ba katak lei garante to hutni participação ne bela bela moe la bela tauk ita estado de direito democrático ita hutni participação se sai hanesan contribuição nida ke significativo ba desenvolvimento nasional. Ia tinang riuroron resintolu, Sekretaria Estado, bai igualdade, lihusi direção nasional politika gênero, no inclusão, komora lorong nasional feto Timor Leste, badala hatnu resing hitu, ia munisipi ko valima, ho objetivo, atu halau advokasia, ho di kontinua, hamoris espiritu feto luta ba dignidade, promove feto sira luta ho di hetan direitu, tuir dalan justisa, no igualdade, nebe inklusivo. Promove feto lihusi desenvolvimento kapasidade, halau akompanyamento, no apoia recurso ba promoção, garantia feto sira bele participa, ia qualquer atividade envolve feto sira bele foti decisão ia instituição público, setor privada, no doméstica. Agustino da Costa, Romualdo Neves, GMN.